isiginnaarsimaneriga. Ippassaq unnuaq Natashalu Najalu Najammalu kammalaatallu isiginnaariarparput. Tupannarpoq. Illarnarluni. Ujarneruva kamagereeraluarpara kisianni kamagilerneruniarlugu. Ujarneq illit nalunngittareernikuuvusi sivisoorujussuarmik. Soorunalimi aperisassaq qanoq Ujarneq kamagilernernissaanut Angaju. Angaju, tassa apererusuttuarlutit ullut arlallit misileqattaarpara sianeqattaarlunga, itigartinneqaqattaarlunga, kiisami ullumikkut pingasunngornermi piffissanneriasaarputit. Piffissaqartuaannaraluarpunga kisianni ila, taamatut saqqummiunniarukku attavigalunga. Det skal ikke virke, som om jeg bare lige til at få fat på. Sapaatiummat sugavit? Sooq sapaatiummat sianeraangama tigunajorit? Tassa allamik suliaqarama. Uattut kammagilertiginiarakku imminut sanilliutissaanga. Kisianni siullermik aallartinnginnitsinni oqaatigilaassavara. Ujarneq nalunngittariaqarpat. Ujarneq alieniuvoq. Okay. Listen, we brought the TV news into this. We get some little coverage. Oh, I heard you. Qanoq soorlu alieniullugu? Inuk allatut inngilaq. Allaffigiakkinun oqartut imaat qanoq oqartarpat? Rød. Ja, siunnersorsinnaavakkit assigiinngitsunik eqqarsaateqalaarnikuuvunga arfineq-pingasuugunarput. Siullermik Ujarneq kammattaarineruniarukku qanillillugu. Immissinnaa pilaartariaqarpusi. Uattut soorlu siunnersorsinnaavakkit unnussiuaqatigiissaasi. Oqaloqatigiillusi torrattunik eqqartuillusi immissinnut misileralaarlusi. Tassanngaanniit skåleqattaalaarlusi illoqarfiliarussi Grønlandsbankip sananeqarnerani stilladsersuarnut elevatorisarsuarmut qummut qallussaasi nammineerlusi silataatigut. Ajortoqannginneranilu ammukaqqillusi illoqarfiliarussi silaarullusi. Grønlandsbanken stilladseqanngilaq silataa. Tassami taamani uagut kammagileqqaaratta ilaat qallornikuugatsigu. Nå, taava uanga Grønlandsbanken stilladsilertissinnarlugu qaqissavarput. Nummer 2. Okay. Nummer 2, aap. Nummer 2, Ujarneq kammagineruniarakku ineeqqat imaluunniit init angerlarsimaffiit Ujarnermut attartortissinnaavat, atortissinnaavat peqannginninni. Taava aamma akuerisinnaasariaqarpat Ujarneq inuk ulapittartuugami qasuffeqartarlunilu taamaattumik igatilluni sinilertoorsinnaasarpoq. Aamma uppernarsineqarnikuuvoq. Illut ikuallangajassinnaavoq. Qernertuinnarmik pujuinnanngorluni. Kisianni isumakkeerfigisariaqarpoq kammaginiarukku. Ujarnermut nammineq ineqarinnginnami. Tassami. Uanga taama misiginikuuakku ilaa. Aamma uanga qasusarpunga ilaannik aamma sinilertoorsinnaavunga igallunga. Aap. Kisianni uani Ujarneq eqqartorneqarpoq. Arlalinnik peqartut? Tassa arlalinnik peqarpunga, Ujarneq nalunngeqigakku, aamma ammaffigalugu ammasumik aamma eqqartorusuppakka Ujarneq aamma nalunngereerakku nalunngilara akuerissagaa ajorinavianngikkaanga. Assersuutigisinnaavara aamma Ujarneq kammaginiarukku illit nammineerlutit misigissuseqarfigalugu aapparinikuusat, imaluunniit aapparinikuusat, massakkulluunniit aappat, imaluunniit siornatigut aapparisimasat. Piareersimaffigissavat siunissami Ujarnip taanna massakkut misigissuseqarfigisat aapparilersinnaavaa. Inuit 7 milliard aappakukka aapparilersinnaavaa. Alieniuffigigamiuk. 7 milliardit aapparinikuunngilatit. Aappi kisianni aapparinikuusakka inuit 7 milliardit aapparilertariaavaat. Kisianni aapparinikuusakka naluara aamma arnanuarnersoq kisianni tassami. Angutertaa immaqa 3 milliard, tre komma qassit milliard. Meeraqarpoq aamma. Oqarniaannarpunga. Immaqa 1 milliard. Taamaalisooriasaarsinnaavoq Ujarneq aappakut aappartaarisinnaavaa. Imaat. Okay, samminikuusat. Taanna kisianni ajunngilaq, angutaagit ajunngilaq. Tassa taamaattarput. Ujarneq kammagilerneruniarukku akuerisassat ilaat tassaapput Ujarneq inoqatiminut sallunut ajortoq. Aamma qaniginerpaasaminut. Immaqaluunniit nalusaminut. Salluneq ajorpoq. Alright, taava. Taamaattumik Ujarneq oqaloqatigaakku oqaatsitit mianersuuteqqissaartassaat qanorluunniit immissinnut kammagitsigaluarussi Ujarneq allamik oqartoorsinnaavoq. Ujarneq sallunut ajorami. Aperisinnaavara ullormut qasseriaannartarpit taava sallunut akissaaq. Aperisariaqanngilaq illit oqaluttuarfigigukku. Uanga oqaluttuarfigisinnaavara Ujarneq illit ullormut pingasoriaannartarput. Taama. Naamik, assersuutigalugu oqaruk illit, nå Ujarneq, paasisat allanut oqassanngillat ilaa, uanga ullormut tallimariaannartarpoq. Aap, allamik oqarnavianngilanga. Taava kisianni nunarsuup taama paasereerpa. Oo, taamatut. Aap. Taava oqarfigisinnaavara. Oqarfigisinnaavat. Oqarfigisinnaavara. Oqarfigisinnaavat. Oqarfigisinnaavara. Aap. Ujarneq, allanut oqassanngilatit. Balloon app inuit allat Downloadissanngilaanngooq. Immaqa downloadissappat. Oqartoorsinnaavoq. Ja, kisianni oqartinniarukku, soorlu pissanganarsarlugu, allanut oqassanngilatit, allanut oqartinniarlugu. Taava soorlu taamatut oqarfigalugu. Taava ja, ajunngilaq. Ujarneq una delissanngilat, taava delissavaa, soorlu taamatut. Ja, tullia, Ujarneq kammaginiarukku, imminut tatigisorujussuusariaqarputit. Imminut upperisariaqarputit. Ilaatigullu aamma ajorsarneq ajugaanertut isigisariaqarpat ingerlariaqqissaguit. Ujarneq kammagalugu tassa taamaappoq. Taakkulu uanga pigivakka, ajunngilaq. Pissutigalugu Ujarnip timaa isikkualu isortorlutik arnat oqaluuserisarpaat. Arnat Ujarneq iggoraarsuutigivaat. Ujarneq timini atorlugu sulisuugami isiginnaartitsisartuuvoq. Taamaattumik timersortartuuvoq. Timigissorujussuuvoq. Angutaalluni kusanartoq. Taama eqqumaffigisariaqarpat Ujarneq kammagilerneruniarukku arnanut periarfissatit minnerpaamik affaannanngussapput. Taamaattumik illit ima arnaatitaarnialertartut. Taamaattumik. Uanga arnaatissarsiunngilanga arnaateqareerama. Sisimiormiunut periarfissaqanngilatit. Atammimmilu. Atammik. Atammik sunaagami? Nunaqarfik. Nunaqarfik. Maniitsup nunaqarfiutaa. Maniitsup nunaqarfiutaa. Nunaqarfimmi nunaqarfik. Tassa Ujarneq kammagilerniarussiuk piumasaqaatit annertunngillat pigereeraanni. Soorlu illit nukarivarma ukioq 29 nukarereerparma. Aperisinnaavakkit aappi naamiluunniit. Uanga imminut tatigivunga. Aap. Soorlu illit Ujarneq Ujarneq nalugallaraakka kinaanersoq, qanoq ilillutit paasiviuk kinaanersoq? Ujarneq tusaqqaaqqaarpara KNR TV-mi inuusuttunut nammisitsisoqarpoq videoaqqanik nassiussisinnaallugu. Immaqa 2007 missaani. Taamani Hinnarimik nassiussivunga. Jamilaeq. Taamani nummer to-nngorpugut. Ujarneq ajugaavoq. Filmiliutinnallunilu. Kisianni oqartarnerattut nummer to-nngortut ingerlalluarnerusarmata ullumikkut aamma uanga ingerlanerlunngilanga. Assersuutigiinnarlugu Popstarsikkut taamanikkut Juni etsinngorpoq, Julialu to-nngorluni. Juni ingerlanerluni ajutoornikuuvoq, massakkut Julia Berthelsen ingerlalluarpoq, nummer to-nngornikuuvoq, uanga nummer to-nngornikuuvunga taamanikkut. Ujarneq massakkut Canadami Torontomi ineqarpoq isiginnaartitsisarluni international, tassami kinaassusaa taamatut saqqummiiartorluni. Taanna ilinnit torraanerunnginnami. Tassa ilaa taakku oqaatigereerakka periarfissatit inuunermi affaannanngussapput Ujarneq kammattaarniarukku. Kisianni ingerlalluarpoq. Ujarneq imaattuugami arnani skrueriineq ajorpoq, kisianni arnaninngaanniit skruertittartoq. Angutit amerlannginnami taama. Uanga taamaattuuvunga. Sisamaannaat ilaginikuugaannga. Soorlu kujalluni. Asasinnaatit. Ujarneq qaninnerulersinnaavara erinniooqatigiuk. Erinniortariaqanngilasi tassa Ullaaralaq iterpunngitsoqqinnarisuaq atisakka aaku ipertoqalutik tipeqalutik soorlu kisimi naamaqasu immaqaasiit artulersimasunga. Iterama takuara arnaq sanini nalasornaluara susimaanerlugu sunerlugu aaporlugu kunillugu kujallugu jau taamatoqaannarsinnaanngimmat. Arnaq palakasik atortittartoq paasivara akisunarsimallugu kaasarfikka nungullartiterpai aningaasaatigaluutigu. Tassani una apererusuttuartarlunga. Qassilerakku. Ila Ujarnermut tunngasunut oqaasissaqaraluaqaanga kisianni Ujarneq soorunami ataqqillugu, eqqartukkagut allamut sangusoorpallaartinneqalaarusuppara Ujarneq asavakkit, asavakkit. Oqaatigisinnaanngisakka amerlagaluaqisut assersuutigalugu unngoq. Nå, angajuga. Biologiskimik. Qujanarujussuaq. Neriuppunga ukua siunnersuutit akorsinnaagikka atorluarlugillu. Periarfissakka affaannanngussapput. Imminut tatigisariaqarpunga. Aamma. Angaj qujanarujussuaq. Illu. Asavakkit. Uanga aamma asavakkit. Natasha, hallo. Aap. Angajuna apersorlugu Angaj nassuiariaramiuk qanoq tusaqqaarsimaneraatit kinaanersut aatsaat paaseqqaaqqaaramiuk papapa. Illimmi Angaju paaseqqaarakku suminngaanniit paasiviuk uangalu qanoq paaseqqaaqqaarpit?